Jo, Tittuumik ateqarpunga. Titus Møller. Taava Paamiuninngaanneerpunga. Massakkut Danmarkimi, Skjernimi najugaqarlunga. 2019-imi Paamiuninngaanniit Qaqortumut nooqqaarnikuuvunga, ima arnaatigut Paamiuninngaanniit Qaqortumut nuummat ilagalugu malinnikuuara. Taava 2022-mi maanga pinikuuvugut. Ja. Maanga pigamali TikTokki ingerlataralugu arlaannik sammisaqarlunga nipilersornermil eqqartuerujoortarlunga livemi, unammisitsisarlungali pisarpunga. Bordtennisertartuuvunga, fitnessertarpunga, nipilersortartuuvunga, bassertartoq. Yes. Studioqarpunga maani, tatoverisarpunga aamma usi. Kisianni tassa vloggit ingerlarujoorneranni ilisaritillattaasarimaarpunga. Nipilersorneq aallartippara, qanga tatoverisalerpunga, qanga TikTok aallartippara, soorunami aamma aallartikkiga soorlu. Tamakkuugussut filmiliat alikkutarisaarimaarpakka. Ullumikkut filmiliutitaarpunga. Tassa pilerigilernikuusara una Insta360 X4. Tassa taanna pisaarivara ullumikkut. Ullumikkut ataasinngorniuvoq taava arfininngormat una pisiarivara. Rutaminngaanniit ilikkarpara una kamera. Torragersavutaalernikuuara taamaniuna ima Ruta Københavnimut orninnikuuakku nalisaanik. Taava tassanngaanniit Insta360 una Rutap ujarsavutaarami pisiarerusullugu. Taava assiliaffeerniarfiit isikkagut tamarmik soqanngimmata. Pro Shopimut bestileriarlugu. Poortukkanik aallertarfiatigut. Tassunga aallerluta pisarnikuuvoq. Ja, pisarinikuuvoq. Tassanngaanniit ilikkarnikuugakku uanga Insta360. Tassa pisaarnikooriarama. Aana. Unboxingernikuuvunga. TikTokimi takusinnaavat taanna. Tassa Safari aallartiinnallarujaq. Jo. Torrattupilussuuvoq una filmiliarima, filmiliaq. Katiternerani arlaannut nuutsissinnaavara soorlu una ikinga, imaluunniit ikinga, qummut ammulluunniit inississinnaallugu. Torrakkunarnermik cykelitigalugu aamma vloggertarama, taava cykelerujutaaq aamma torrakkunarsavutaarpoq stativeqarami, imaluunniit selfie stick una tallisartuuvoq taavalu stativitaqarluni. Allanik aamma atortunik pisaartorumaarpunga, tassa ingerlallarujuuleriarima, ikkussillattaaleriarimalu. Ja. Assigiinngitsukuussuit filmiliariaatsit misilittassamaarpakka, kisianni tassa ima TikTokimi vloggi tassa taamatut misilittareeriarakku ilusinipajaareermat vloggi ingerlariaasissaa kiisami massakkut pisaariarama uuminnga aallartittariaannanngorpunga. Vloggertalerumaarpunga, kisianni neriorsuinianngilanga qaqugukkut ikkussisassanerlunga, filmiliillattaarujussuuvunga, tassa una misilittallattaarujuutaa taamatut alikkutarerujoortassavara aneerlunga arlaannulluunniit fitnesseriarlunga, bordtennisseriarlunga, maani basserlungaluunniit asikkiornilua paasinarsissuuvoq. No? Malinnaassamaarniarisi, aatsaavissaq YouTube-kanalimi ikkussivunga. Taamaammat ilusinikkiartorujuurumaarput vloggit. Aatsaallu una pisaareeriarakku. Taamatut paasititsineruvoq imaluunniit ilisaritilaarpunga. Ja. Subscriberusukkuit. Tulliani takuss.